بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба вежарий, йижарий. Тахана вай хьахор ду-кх эгӀаре дийнахь, цуьнан дозалла, эгӀаре дийнахь элчано лелийна долуш долу хӀума, цу хьокъехь аьлла хӀума долуш долу хӀума хьахор ду вай. ЭгӀаре де деза де ду, четверг ду-кх иза. Цунна тӀалам а бина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сий а дина. Цу дийнахь Ӏамалх мелла а сов волуш хилла иза, марха кхобуш хилла цо. Пайхамаре хаттар дира: «Аса дийнахь марха кхабарх лаьцна хӀун эр дара ахь?» Элчано кхобуш хилла иза, пайхамаре асхьабаша хаттар дира. Абу ХӀурайрас дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Дела реза хила цунна, элчане шаьш хаьттича, элчано шайна жоп делира боху: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан элчано элира: «تعرض الأعمال إلى الله يوم الاثنين والخميس». Веза а, сийлахь волчу Далла лайно йина йолу Ӏамалш малайкаша Далла тӀе дӀагойтуш, хӀара болх бу-кх оцу лайша бинарг аьлла, Ӏамалш хьалахьуш долу де ду иза, эгӀаре де а, оршот де а, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فأحب», тӀаккха шена лиира-кх боху элчано, «أن يعرض عملي وأنا صائم». Ша марха кхобуш волуш, шен дӀахьуш йолуш йолу Ӏамал, оцу Далла дӀахьуш йолу Ӏамал, шен багахь марха долуш уьш Далла гойла лиира шена. ХӀунда аьлча шен лай марха кхобуш волуш, и Ӏамалш малайкаша Далла дӀагайча, АллахӀ Дела къобал ца еш Ӏийр вац иза. Цундела кхобуш ша аьлла-кх цо, эгӀаре дийнахь, оршот дийнахь, аса четвергахь марха цундела кхобуш ю аьлла-кх цо. Элчане иштта цу хьокъехь хьадис далийна цо, оцу дийнан дозаллаш дуьйцуш. Пайхамарс боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду иза: «تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين والخميس». Оцу деношкахь Дала оцу эгӀаре дийнахь, оцу оршот дийнахь ялсаманин бархӀ некъ дӀайоьллуш ю шуна боху элчано, Ӏалайхиссалам, шен лайшна. «فيغفر لكل عبد مسلم». Оцу дийнахь «لا يشرك بالله شيئا», Делаца накъосталла дина а воцуш, цу дийнахь Делан лай а волуш, кхалхар нислахь, веза а, сийлахь волчу Дала ша ялсамане хьайиллина йолу неӀарш хьаша йийр ю боху, аса чу вогӀуьйтур ю боху оцу деношкахь. И де деза ду шуна, цундела ша марха а кхобуш Ӏамал ю шуна аьлла. «إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء», аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, цхьа саг воцург аьлла-кх цо. Шен бусалба вешица дов а даьлла, цаьршинна юкъа мостагӀалла делахь, и шиъ кхин къинтӀера ца волуш, оцу дийнахь, кхечу дийнахь церан валар нислахь, цаьршинна ялсаманех даха дог дац аьлла-кх цо. Иштта сийлахь де ду хӀара, элчано шена тӀалам бина де ду хӀара. ХӀара эгӀаре де. Веза а, сийлахь волчу Дала оцу дийнахь, кхидолу деношкахь Ӏамал ярахь, Делах кхерарахь совдохийла-кх вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.